Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Vicky le yena Vuyoka se bo bontšha le gore ba iketlile go tloga maabane le lehono ba sa iketlile. Ke nagana gore ga botsebotse ba emetse Chepsaville ba celebrate gore Xolani wa fihle segale ka morago ga nako e telele gore o ba sa mmone a le UK gomme o bontšha le gore o kgatlhiša kudu yena makoti wa country bile o tšweleditše reng ya gago gomme mogotsa gago ke ga mo lebogiša a bontšha gore o thabela ka mokgwa e leng gore o ka gona gomme batho ba bantši ba re a wa Vuyokasi mosadi ga nyetšwe ga a dire ka mokgwa jale re a kere ga se taba metlhe le metlhe a se gore banyana ba toropong ka gobane ba ipitša di-city girls ge ba tšwele gore ba ka napile a phela a etswa gantšhi le gantšhi ba no tšwa yona nakonyane fela a se taba gore ba phela ba tintšhitše ka mehla le matšatši ka ge e le gore Vuyokasi ke motswadi o swantše gore a kgone go lebelela le bana ba gagwe so wa yona nakonyane o ka ge e le gore le nako e sa mo dumelela gore a ka tšwa ke thabiša mengwaga e sa mo dumelela a se mo ka reng ba ka re Vuyokasi ke mme wa motse le mme wa motse wa tšwa mara o seta di-boundaries tša gore ke fihla mo ga ke fihle mo gomme ba mkhulu yena ka ge e le gore o ba bolela gore Vuyokasi o tšhentšhitše gore a kopana le yena Vicky ka ge e le gore Vicky ke motho wa go ithatela menate ke motho wa go tetsamaela o e bone gabotse Vuyokasi ga botsebotse ya fihlile a se nyake go bontšha gore le yena o a rata gore a ka tšwa ke thabiša a se gore nna ke ya gana ya gore o dira ke Vicky o a rata ge nke ba sa rate go tšwa di-out a sa rate go nwa jwala be a ka se tsamaye le Vicky ke se e leng gore wa se rata le mmago Vuyokasi o ba se a bona Vuyokasi ga botsebotse gore ke motho mo jwang ga ba sa nyake mabjala be a ka se tšwe nne jwale ka ge e le gore o enjoya tše e leng gore Vicky o enjoya company ya Vicky le ka mokgwa Vicky a phelang ka gona o mošetše ka morago ke mokgotsi ya gago ebile o dira le dilo tše e leng gore o a di dira ba ke thabiša ba nwa majwala e leng gore ba nwa sa manyami ke gore o tswile ka ga ba Mseleko mola e le gore ba Mseleko o ithatela ditlogolwana tša gago go se lekane le selo be a sa nagana gore yena Vuyokasi a ka feletša e le gore o a tšwa